Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpring se, joto Tripura hathe akhe Indian phathar tongnai rao pho no tini bo nang no ang ma sirimo khe bo sei. East Koromsora, tini yo Laxman Joy para wo thanngmo lama hamya ongmo nai di, brekhe jora ma thanng nai di, bo buskang ni bike rao se brekhe ong ma tong, hakho thu thonggramo se ro ya, taoh dei masing yo se. Number sao le brekhe ongnai condition si ya. Taoh masing yo se bodei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo nang joto nai ye naigra di, bari khe khatung song ha, uanama asuh se bo lama rao le. Nai di, bodei khe se brouh no su hingmo para pho no so ya. Jangkhaoh bai taoh wo bodei khe ongpai tong ou. Taoh wo khe chung phai ye tong mi bo brang snamlaimo tini lama, abo snamlaimo zaga wo chung thanng nai. Brouh bai khe dojar khe snamlaimo. Bo khe tini snammo taoh wo chung kasa tong. Phai mi? Ang khe muitu lai ye phai mi se. Ang khe mambai bo homok, mamo le bo bsa ha chal mi para bai. Chalu para bai le, u harong bai. Khe tini yo bo lama boro snam ri mi hingmo ba, sorkar snam ri de na public rao para brouh snam de? Bo le public se klái yo, sorkar le snam phaimo se kroi khou bo lama no le. Khe bo lama ni baoh ye sorkar rao no saing saing ha? Saing yo khna saing yamo le are pho taoh krung ye koi ma ha, bo khupo kroi khe saing pho mai ya nung gra ha, bo le public snam ye lama thanngmo se ha. Khe bo taoh wo, zaga zaga wo PVTG department hing ye abo Reang rao ni dabi, Bru rao ni dabi hing ye abo dei ma rao le, abo dei ma rao khe pho saing se ha, sisi. Abo dei ma rao pho no saing de saing ha, sto saing yag nai se nai hing le khna le khna mar pho saing se ha se ya, abo rao khe ang asuh si suh ya na koi. Hing khe ta jang sahka wo tre para tong ne bangma? Tong ou bangma se. Hing khe nung khe bukti para wo tong? Ang khe Romoni Reang ni. Para wo? Oro, jang bo hathái khe ma tang hing na koi. Lokhonjoi para. Lokhon. Bangma lama kchalma no tong kho na koi. Para le tre bsa ha brouh rao bang na ajang? Ajang para brouh bangma rao le koi poribar rao le sapai mai ya, abo le ang pho. Khakchang khe nini snimung sa ri mai khe amni mmung. Aini mung khe Munupoti Reang. Khe nang bo khe bukti panchayat klái? Bo khe koi Koromsora nang ha. East Koromsora. Purbo Koromsora ha ne, East Koromsora. Khakchang ha betha. Khe taoh khe boro wo chung nuhmo khe bo khe ICDS center. Bo center ni para khe bekhe ma center hing yag bo? Bo khe boro ni para center. East Koromsora, East Koromsora ro ong bo khe. Khe mono under block under ro. Hing khe bo khe boro ni para center. Bo akhe tak lama rao chaya ang ba. Bo school pho nai ri. Atak bai se. Repairing waiha phung ya ne? Repairing pho koi bo akhe lama. Repairing pho ong ha. Boro le repairing pho klái ya koi. Bo nai ri. Bo da repairing klái. Abo nai ri msi kcha. Bo ICDS repairing center repairing ya. Akhe repairing pho ong ha koi. Repairing phi pho no. Baluhmo uchih nang phi ha, pah kaohkhlai pai sta ha. Urin 6 months se, bo 6 months repairing mo. Bodei se repairing khemo pho 2 number duplicate khe repairing khe kheno tha mi. Hing ye chung boro wo nuhmai ou. Akhe boro wo taoh bo ICDS center wo phai yag nai khe kma kma khaukchuimo tong? Jwngjal. Bo lama nung ha. Lama kroi ni. Lama kroi ni. Lama kaham kroi, watoi khe phai mi ya. Jora wo bosi gona thanng khe achu, achu, achu ni. 200, 300 bosor, 200 bosor le approx. Achu se 100 bosor khe achu na achu ong khe 150 bosor. Approx 150 bosor, ang 200 bosor rom ya, 150 bosor. Bo lama kaham. Akhe bo lama je chung taoh wo phaimo, watoi pantoi ong khe bo center wo kechori rao, kma rao te nai khe ba, hing khe master rao je phai nai khe brekhe brang phaipai ye tong? Tui tuibi mai kechori rao brekhe tuibi? Sa sa khe tui phai na. Rju ye. Rju ye. Abo somoi khe sungmai ya. Somoi khe sungmai ou. Abo watoi jora khe phai mi ya, ta khe masing bla ba. Ta khe sa le control ha kraing ba. Ha kraing ba. Watoi khe phai mi ya, phi nang kha. Satro phai mi ya, master phai mi ya, khe brekhe chánai sung le. Muha se buju. Bo center khe, bo para ni, bukti para ni center bo khe? Bo khe Bordon Debbarma para ni center. Hing khe taoh borok kma hing taoh ni sorkar no kma hing ye chai ni mchu, ADC phone thou, tini yo, state ni sorkar phone thou. Ang khe ang uansukmo khe are, lama muha khe ri thou. Lama khe pai ye, jai jai khe pai ye, master ongthou, bo center ongthou, bo chámung nungmung pho, aphouh mai ya khe chini daito. Poila skang khe lama. Tui connection ni ha. Tui pho tak jora phai ya kho. Phai ya kho. Nrao sa nrao media person no ang khakchang ou. Nrao media person phai ha, ang betha khe khakchang ha. Bo chini tui, nai di tui rimo. Tak jora pho tui phai ya kho. Nrao sa nai thang di. Nai nai. Boro tui pai. Bo khe taoh wo supply hing ri yamo. Ne? Personally bo, bo ni ICDS ni bo panda bo. Hing khe bo tui taoh wo pho phai ya kho. Bo tui, ata no pho nai di hing, no phai ya ba nai di hing. Bo ang phugu phung nai. Bo kroi ska, bo ni pipeline khe bo. Jasa, phai ra di, no sa kosto ra no. Kau kroi. No sa kosto ra no, bo khe pipe ne. No phai ya haba. Bo khe pipe pho mo. Asuh chini Tripura ha wo media tong ou, Longtrai Valley media tong ou. Chung le tak suh jora no phai ba se khakchangmo. Bo suh khe ham, no no be, ta khe. Pipe rao le pho, ang khe bo khe within sa year kahala bo pipe rao phomo bo machine personal bo ICDS center bo khe mo. Bo le khe 1 year thak ya ong ha. 1 year thak ha, bo sini kaha. Bo sini kaha taoh pho bo no chalu khe ri ya kho. Lama kroi current kroi bre khenai bo. Current kroi, pipe rao khe phoh pai ye, machine rao le thepha pai ha de bo ni. Thepha ha. Ang current khe bre khe phainai. Lama khe bo taoh wo, bo hakta kheng tongmo khe tini khe kma khe bo, bo song para ni sa sa khe khang ye. Lumna koi. Dojar bai wai ri mi. Dojar bai wai ri mi chung joi nok poribar 1500 khe chung khang ye khe mi. Temporary khe bo nang taoh wo temporary je khe rimo bsa ha poribar rao rang khang ye nouh wo bsa bsa khe khang ye khelai mi klái. Chung 1500 khang ha. Je sorkar nouh mai nai, 1500. Je sorkar nouh mai ya ma je bo public hajra public khe chung sungni ma brouh rao khe 500. Je sorkar nouh mai khe chung khe brouh khe so rang mai phimo ba. No 1500 ti khe chung khe 500 khe ri na kho. Ar khe khang bo lama khe le mi. Bo ar khe nouh complete khe mai ya. Ar khe sorkar rang mai ya. Ar khe tin bu mai ya khe sorkar rang mai ya. Ita khe han se 40 taka klái ou. 50 taka klái ou. Ro ni brekhe thanngnai bo ta sung ar khe snam ba khe ta. Ar khe phai mi. Ta bo masing bo se snam pho kamai, watoi khe ka pho kamai ya. Ong nai ne. Pri tak para thanng nai khe sina khe ta o, no le no ham, no phai ba hambai. Sa para sa himra di. Sa nini snimung. Aini mung khe Rajesh Debbarma, aini para mung khe Boron Debbarma para ang khe. Khe buktui panchayat klái, buktui constituency klái. 48. Koromsora. Koromsora assembly. Hing khe Monu block ni under o chung tong ou, East Koromsora BC, hing khe district khe Dholai. Khakchangha. Khakchangha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai sanai ni baoh panda wo nang.